No, ahora ya vamos a ir solos, casi, ahora ya. No, pero era pa que. Non pasa nada. Ah, ten cuidado que te podes ver o Pon adiante que despois. Cuidado, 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 cuidado aí. Hai que se soltar. Cuidado, cuidado. Vamos. Hola. Vamos, forza. Estamos cerca. Hai que se soltar, sí. Hai que se soltar. Non cambiaste o botón. Pois sale pa baixo. Eh? No, non levanto nada. No, tranquilo. Está. No, tira, tira. Cuidado, cuidado. Cuidado aquí, raíz, eh. Si non vai, na última roda, se non iba. Cuidado con el palo ese. Se te va de adelante. Oh. Pois antes. Xa. Quedouseme parada alí, si non. Joder. ¡Epa! Estamos reventados xa. Non fácil. Paramos. Hai unha zona do blanco. Sí. Cuidadito, me cago en la virgen. Sí. Cuidadito, que moita xente chegaría a dar a volta, eh. Dios. Buah, hai unha zona aí atrás de pedra. Es que esta é a ruta que era a do ano pasado e xa lle chega de carallo. Pero é que está moi pisada. Xa. Pero, hostia, alí atrás cas pedras molladas. Está fodida, está, eh. Joder. Vamos, veña, dalle. Veña, dalle, Escapáronse os outros. Veña, Gayoso. Bueno, con calma. Sigue jodido. Home, el blanco, yo no sé cómo estará para allá. Sí. Te meteste no coche aquí, está aí arriba. Era mucho para el bocata, eso. Sí, alguén está aí dentro. Era porque tirei alí, debeu enganchar cando levantei, quitei a goma, non me di conta, estuvo Eso sí foi un maratón. Pois está mediada aínda, ten 5 litros, ten, a ver. Home, levantamos esta, a ver. ¡Hombre! Vaise por aí por abaixo. Mira, mira. Dalle por arriba. Aí está. Hai alternativa, eh. Non é nada. Hai alternativa. Hai alternativa, eh. Hai alternativa. Hasta arriba. No. non llevou el de la rueda pinchada. Cual? Vai no matar a hostia. Porque díxolle que era por aí que ya estaba allí. Acordas? No, podíamos A haber. rueda pinchada. Onde estaba? Que estaba aí, el que estaba allí esperando que tiña a rueda pinchada, e díxolle o rapaz, é que por aquí aí están aí ya arriba, ya va a salir alí. E foi con el, romperon a cinta e foron de frente. Non se engañaría. No, la pista ahí arriba, baja por ahí. Ah, hai unha pista aí, entonces Sí, tiña razón o rapaz. por eso yo subí y sé la pista, esa es la pista que lleva por ahí. Onde está a comida e a bebida que eu teño sede como un can? Eu. E o peor é a gasolina. Bueno, a ver si. Non tes o que? No, tú. No, estou mediado, joder. Ah. Ten 5 litros por aí. Ah, va. Hostia, chaval, a que hora é? Tardísimo. A unha. La una. E non anduvimos nada. Anduvimos ni a mitad. Non anduvimos nada. Está mitad o rollo. Sí. Arrancamos por a carretera, vamos comer. Claro. Vámonos cambiar e comemos. Ás 2. Xa queda a mitad. Non máis. Que sea dela, dice. Eh? Eu pijo. Eu pijo. É a primeira vez que lo veo. Que non che queda nada. Falta outro colega. Foi como outro co da roda, non sei. Pasaron aí a cinta pa diante. Eu non sei se lle engañaría. Eu penso que sí. No, home, non, por esa pista que vai por alí arriba, vamos pa comer. Ah, bueno. Donde subín eu arriba de todo. E que outro iba pinchado, a mellor foi non levar onde... Claro. Sí. Pois vamos, entón dalle. Falta este. Entón dalle. Veña, veña. Que pasou? Eu que sei o que estamos facendo nosotros. Que, donde sempre alí no cobertizo aquel? Eu que sei. Eso que hai pa baixo. Sí. Hai que baixar por aí. A cara deste home só non viene yo. Sí, este veu Nós a la, unha sí, veu con nós un día po Pereiro. Será. Quizás hai tempo, eh. Non viña outro colega contigo que tiña unha KTM. Valeiras. Eh, Non chaman Valeiras. Ahora que ten un jodido. Hostia, vamos tirando que nos ponemos como pitos. Joder, pero eu pensei que non iba a llover nada. No, hostia, me fui pa aquí pa los troncos y ya no pude dirigir la moto para ningún lado. Me van aquí de puta madre. Se me van, se non tengo aire de rueda ya, tengo pouco aire, vai ser tío. No lo sujetamos. Chaval, pero. Tengo yo bombín. Compañeiro. Yo tengo bombín. Que tengo bombín. Ah, aí. Ah, da igual, despois le damos. Por qué? Teño pouco aire na roda diante, váiseme nas pedras, eh. Ah. Váilame moito diante, non o sujetado. Vai moi ancha. Vaime ancha e vai rara, pero bueno, está todo bastante mojado, eh. Hostia, y ahora por aquí tuve que soltar todo porque me fui a los troncos. É que non se pode frenar, hai que deixala baixar. Pero hai que botarlle huevo. A que hostia, esa de aí a cona que as pariu. Quedou atravesado al subir allí, non vi? Hai un pouco para allá, por rompido. Que tamén? Aí va. Non me gas igual, claro, tes razón. Cargar gas, non por nada. Ai. Vamos Hostia, comer, me cago en que me dera o regato outra vez, Nesio. Eh? O regato. Me gustaría que estuviera aí o regato ese. Ah. Xa metía a cabeza directamente. Que lle pasou ao rapaz? Volveulle a caer. ¡Toni! Es que aquí estorbamos, vai venir máis xente. Buah, no. Ahora viene el Tony, no. Viene. Viene aí. Sí, tiene que venir con la moto. Ahí viene. Putada, el otro chaval, el reventón de rueda. Xa vengo a catenario aí tamén. Veñen os dous. Bueno, vamos. Moi ben feito, eh? Atrancou este. Ah, aí va. Quedouse a falar co que estaba pinchado. Ah. Home, estás pinchado, mellor é tirar pola carretera pa baixo. A pista, se collía a pista, dixen eu, cógelles aí unha pista dereita e vai, tal. Non sei. É que aí esas xa están jodidillas. Hostia, ya está mamao. A mí se me fue. Fácil. Pasa. No, xa está, xa está. Deixa, deixa. E o bocadillo onde está? Hostia, xa vou Hostia, se nos liamos así, ya cenamos despois de comer. Hai que tirar xa o bocadillo, carallo. Llorei, llorei. Sí, bebé. Me cago en la puta, no, pincho mira. Non pasamos de largo. Carallo, está aí pa... Aquí non hai pa pasar. Entre que empezamos tarde e te paras. Buah, quieto. Eu vou cascao, eh. Y vamos por la roja. Eh? Y vamos por la roja. Xa che digo. Vamos pola fácil, bueno, creo que foi. Hostia. No, déjala, déjala, déjala doblada, sabes, máis bien, está viciosa. Como non doblamos a moto, entón. Joder. Esto te recuerda a ti algo, non? ¿No te acuerdas cuando estrenaste la moto? Ah, por la del baño A. Aquela é boa de... Tamén te suena, ¿no? Hostia, mira que hai veces aí. Pois aquela fixémola subindo. A que vai de Estes van ao revés. Fixémola hacia arriba. Sí, cago, botamos alí a tarde. A mí se me botou a auga antes.